billetón, pura Louis Vuitton, trae un flow cabrón. ¿Quién me va a pagar todos los polvos que nos demos? Nadie me parte como tú me partes. Gusta el ticket, a mí esa narcota. La bebecita se puso demonio más bichota. Así suena Verano Rosa, la nueva canción de Karol G en compañía de Peso Pluma. Me domina con todo lo que está pasando. Nadie me parte como tú me partes. La bichota se atreve una vez más a innovar sobre su música. Los corridos harán parte de la nueva canción de la colombiana. Don Periño le deja galantes en la cara, tú sí la vas. La bichota compartió a todos sus seguidores la fecha del lanzamiento de su nuevo álbum, donde se incluirá su nueva apuesta musical con Peso Pluma. Lleva un billetón, pura Louis Vuitton, trae un flow cabrón. El próximo 11 de agosto, los seguidores de la colombiana podrán deleitarse con el contenido musical de Karol G. Asimismo, quedar cautivados con los videoclips de cada una de las canciones, ya que la colombiana dio un avance donde integra contenido bastante explícito. Karol G da un abrebocas de lo que sería la Bichota Seasons, que de por cierto abre el debate de que Karol G estaría mostrando más de lo necesario. En esta nueva sesión la colombiana se arriesgará a mostrar un poco más allá y advierte que las imágenes pueden dejar sin palabras a más de uno. Gusta el ticket, a mí esa narcota. La bebecita se puso demonio más bichota. En este nuevo álbum los colores rosa y negro se llevarán el protagonismo, así como los videos que vienen con mucha potencia. Potencia que ha sido fuertemente criticada debido a que muchos comentan que la bichota se sobrepasó con las imágenes que acompañan este álbum y que sus imágenes crudas, en especial la del ángel malvado, no es de todo su esencia. Asimismo, los internautas critican a la colombiana de copiarse de Yailin, la más viral, en especial la peluca rosa y el derroche de sensualidad en sus videos. Nadie me parte como tú me partes. Entre las canciones de este nuevo álbum se encuentra la colaboración entre Karol G y Peso Pluma. Su nueva canción Verano Rosa será la combinación perfecta entre el reggaetón y un buen corrido. Me domina con todo lo que está pasando. Nadie me parte como tú me partes. Un mexicano y una colombiana se unen para hacer historia y crear nueva música. Se rumorea que el cantante mexicano estuvo en Colombia visitando la ciudad de Medellín para grabar la canción con la colombiana. ¡Qué hueputa calor son! ¡Llévame a Medallo! Pero cuéntanos qué opinas de todo esto. ¿Crees que la colaboración entre Karol G y Peso Pluma será todo un éxito? ¿Te gusta la temática del nuevo álbum de La Bichota? Valoramos mucho tu opinión. Si te gustó este video, dale like y compártelo. Nadie me parte como tú me partes. Gusta el ticket, a mí esa narcota. La bebecita se puso demonio más bichota.